الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وسراجا منيرا. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وأصحابه الذي اشترى بأموالهم وأنفسهم نعيما وملكا كبيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس. Аявлу дин къардашлар, бугюн насигьатыбызны багъышлама сюебиз Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам Аби Зар деп айтагъан асгьабасы болгъан. Биринчи ислам динге гирген адамланы арасында бу. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бек сюе болгъан оьзюн, Пайхаммарны бу да бек сюе болгъан. Гьатта бир-эки затын эсгерейим, сиз бек танысын деп айтып, ону сёзлерине сонг эсгерермен, Аллагь буюрса. Абдуллагь ибн Масъуд айта, радияллагьу ангь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Гъазвату Табук деп айтагъан гъазаватгъа чыкъмагъа деп онгарылгъан заман, Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам артына тюшмеген Мадинадагъы мунафикълер, лицемерлер. Къалгъан муъминлер буса бары да жыйылып чыгъып башлагъанлар. Бир-эки адам къалгъан шонда чыгъып битмей, Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам къырыйындагъы бары адамлар, бусурман бу чу къырыйында турмай, таймай Пайхаммарны деп айтып ойлашагъан, шо адамлар арасында бир-эки адам къалса тюгюл, къалгъан бары да чыкъгъан шо Табук гъазаватгъа барагъан заманда. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьали тербенейик деп айтгъан заманда, асгьабаланы бирлери айтгъан: «Я Аллагьны элчиси, бир нече адам гелмей тура чы, токътайыкъ бираз», — деп айтгъан. «Ай, бизин ёлдашларыбыз гелмей тура чы», — деп айтып. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Къояйыкъ оланы», — деп айтгъан. «فإن فيه خيرا فسيلحقه الله بكم», — деп айтгъан. Аллагьу Таала олагъа бир яхшылыкъ этме сюйсе, иншааллагь, Аллагьу Таала оланы ялгъажакъ сизге деп айтгъан. Ай, сизин булан чыгъагъан кюйде этежек деп айтгъан. Эгер яхшылыкъ этме сюймесе, шолар айрылгъан кюйде къалажакъ сизден деп айтгъан. Сонг бириси айтды дей: «Я Аллагьны элчиси, Абу Зар да чыкъмай къалды чы, Абу Зар да ёкъ чу», — деп. Бары адам таный, Абу Зарны къырыйында турагъанны биле Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар да айтды дей: «Къоюгъуз, — деп айтды, — тербенейик биз», — деп айтды дей. «Эгер шо Абу Заргъа Аллагьу Таала яхшылыкъ сюе буса, яхшылыкъ ёрай буса, о бизин артыбызны тутажакъ, гележек. Эгер сюймей буса, къалажакъ чыкъмайлы», — деп айтды дей. Шо кюйде Абу Зар да чыгъаман, боламан деп айта туруп, Мадина шагьарда тюесини багьанасы булан, тюеги онгарылып битмей, шо кюйде нечик де артда къалды дей. Артда инжип, шо тюени булангъы масъаланы чечип болмайлы, Абу Зар нетди дей, оьзюню аркъасына салды дей шо къазаватгъа барагъан бары савутун да, ашын, сувун да, барын да аркъасына да юклеп, оьзю оьзюню артындан тюшдю дей Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам асгерини. Яяв юрюп. Сонг бир асгер тербенип гетгенде, бу да чалт-чалт, исси гюнде дюр бек дей. Артда къалгъан бир нече адам, асгерде ахырында гелегенлер, булар къарап айтды дей: «Я Аллагьны элчиси, артдан бир адам чы геле, юрюй туруп», — деп айтды дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «ليكن أبا ذر». Шо Абу Зар болса ярамаймы экен деп айтып. Сонг ювукъ гелген заманда булар къычырды дей: «Я Аллагьны элчиси, гертиден де Абу Зар шо артыбызны тутуп гелди бизин», — деп айтып айтды дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эки де гёзю гёзьяшгъа толду дей. Гёзлери акъды дей Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам, сююнюп, Абу Зар шонда къалып къалмайлы, Мадинада шо къазаватгъа артына тюшгенге шоланы. Сонг айтды дей: «رحم الله أبا ذر، يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده، أو يبعث وحده». Аллагьу Таала рагьмат этди Абузаргъа деп айтды дей. Оьзю янгыз гелеген, ай, бары аскер гетген, артындан чаба туруп, бу янгыз геле. Ва оьзю янгыз оьлежек. Ай, асгьабалар къырыйында болмай, янгыз. Ва тирилтегенде де Аллагьу Таала оьзюн янгыз тирилтежек деп айтып, шу кюйню сёзлерин айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мугьаммад бин Исгьакъ айта, Абузар Рабза деп айтагъан ерге гетди дей, Усман алайгьиссаламны вакътисинде. Абубакар, Умар бу хабарны эшитген, булар о Абузарны йыракъгъа гетме къоймай болгъан, сакълай болгъан. Неге тюгюл эсе де, башгъа Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан сёзю бар. Абузаргъа айта туруп: «Менден сонг сагъа балагьлар гележек», — деп айтгъан Абузаргъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман Абузар айта: «Мен сорадым, я Аллагьны элчиси, Аллагь учун болажакъмы шо къыйынлыкълар, шо балагь мени башыма тюшеген?» — деп айтып. О заман Аллагьу Тааланы элчиси айтды дей: «Болажакъ, Аллагь учун деп болажакъ. Сен Аллагьны ёлунда бир тюрлю затны этемен деп, башгъалар къаршы чыгъып, муну шу кюйде иш болажакъ сагъа», — деп айтды дей. О заман бу айтды дей: «Маргьабан би амриллагь. Хош гелсин, шолай гелемсе шо балагь мени башыма, хош гелсин Аллагь учун болагъан балагь», — деп айтып, шу кюйню айтды дей. Сонг Абузаргъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сен, — деп айтгъан, — Абузар, — деп айтгъан, — тынгла ва табиъ бол, — деп айтгъан. — Гьатта сени алдынга имам болуп чыкъса къара негр адам да, — деп айтгъан. — Валлагь, шогъар къаршы чыкъма, — деп айтгъан. — Имам болуп алгъа чыкъгъандан сонг», — деп айтгъан. Ну, шу сёзлени эшитип, Абубакар да, Умар да шолай сакълай болгъан. Ну, Османны заманында шулай шу ерге гетме тюше болгъан. Шонда гетген заманда ёл ягъада ажал етип оьлме турагъан заманында къатыны да, бир уланы да болгъан, шу экиси де болгъан шону къырыйында. О заман бу айта: «Гьали мен жан берме турагъан вакътим, — деп айта. — Мен оьлгенден сонг, — деп айта, — сиз мени жувма да жувуп, гебинлеме де гебинлеп онгарарсыз, — деп айта. — Гёмгенче алда ёл ягъада къоярсыз, — деп айта. — Ким буса да бир адам оьтежек шундан. Шу оьтеген адамгъа, биринчи оьтеген адамгъа айтарсыз, — деп айта. — Шу Абузар деп айтып айтарсыз. Шуну гёмме герек, гёммек тарыкъ деп айтып». Шо кюйде булар да къарап тургъан, биринчи ёлукъгъан адам бугъар болгъан Ибну Масъуд, Пайхаммарны асгьабасы. Олар айтгъан, олар шу, булар танымай Ибну Масъуд ким экенин, яшы да, къатыны да. О заман: «Бу кимдир? Муну неге салгъансыз бу ерге?» — деп сорагъанда Ибну Масъуд, булар айтгъан: «Шу Абузар, шу биринчи гетип барагъан адам ёлукъгъанча къой деп айтгъан, о ким экенин оьзюн айтарсан деп айтып айтгъан», — деген. О заман бу Ибну Масъуд тавушун къычырып йылап берди дей. Тавуш чыгъарып йылап берди дей. Сонг айтды дей: «Аллагьу Тааланы элчиси айтагъан зат тюз. Валлагьи, тюз Аллагьны элчиси айтагъан зат», — деп айтып. Янгыз юрюдю, янгыз оьлдю, ва Аллагь буюрса, Аллагьу Таала янгыз да тиргизежек муну деп, муна шу кюйде адам болгъан Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам Абузар деп айтагъан асгьабасы. Гьали бу айта, бир керен деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню межитинде эди. Олтуруп тура эди. Гирдим мен мунда, къарадым дей, вагью тюшген заманы да тюгюл дей. Бир тюрлю гьажат булан машгъул да тюгюл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дей. Ону гёрюп мен дей, гирип межитде олтурдум дей, Абузар айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къарап, магъа багъып айтды дей: «Адна минни я Жундуб. Гьей Жундуб», муну герти аты Жундуб. «Гьей Жундуб, магъа ювукъ гел, ювукъ гелип олтур», — деп айтды дей. Мен о заман дей астаракъман Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам янына бардым дей. О Пайхаммарман гьали экибиз де бирче олтуруп туражакъбыз деп айтып, шу кюйде юрегиме тутуп, Пайхаммар да бар, мен де барман, дагъы бирев де ёкъ бизге деп айтып, шо юрегиме тутуп олтурдум дей. Мен олтуруп турагъан заманда сорадым дей Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Расулаллагь, сен бизге буйрукъ этгенсен, бил вуду, намаз жувун деп айтып буйрукъ этгенсен сен. Намаз жувунмакъ деген не зат?» — деп сорадым дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берди дей: «Я Аба Зар, ла салата илла бил вуду. Намазынг сени болмас, намаз жувунуп тюгюл эсе», — деп айтды дей. Гьа, шо саялы биз намаз къылмайбыз намаз жувунмай туруп. «Иннал вуду ла юкаффиру ма къаблагьу миназ-зунуб». Гьакъ герти кюйюнде бил деп айтды дей. Шо намаз жувунмакълыгъынг сени гюнагьларынгны чаягъанны алда этилинген деп айтды дей. Эй, маънасы муну недир? Сен намаз жувунмакъ булан сени къаркъарангдан сени гюнагьларынг тёгюле. Умар асгьаба радияллагьу ангьу, адам намаз жувунуп, Хадрада бир ерде суву къалса, къарап шо сувгъа айта болгъан дей. Сени муна шу гюнагьынг, шу гюнагьынг, шу гюнагьынг бар. Шу затны этгенсен сен деп айта болгъан дей. Муна шолай чаягъан зат гюнагьдан намаз жувунмакъ. Сонг мен бирдагъы сорадым дей, я Аллагьны элчиси, сен буйрукъ этдинг бизге намаз къыл деп айтып, намаз не зат деп сорадым. О заман бу жавап берди дей, Аллагьу Таала берген затлардан лап да яхшысы намаз деп айтды дей. Эй, ораза болсун, закат болсун, гьаж болсун, башгъа тюрлю затлар болсун, Аллагьу Таала борч этген бизге, шоланы арасында лап да яхшысы намаз деп айтды дей. Ким сюйсе, шо намаз булан машгъуллугъун аз этер, ким сюйсе, кёп этер деп айтды. Ай, сюннет намазланы эсгере Пайхаммар бу ерде, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Борч намаз бизге этмесек болмайгъан зат. Ким сюйсе, Аллагьу Таала берген затны лап да яхшысын этмеге, шо намаз булан байлавлу болар деп айтды. Кёп этер шону яда аз этер. Сонг мен сорадым дей, дагъы да Абу Зар айта. Сен бизге закат булан борч этдинг. Закат недир деп айтып сорадым дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «Я Аба Зар, ла имана лиман ла аманата лагьу». Иманы ёкъдур деп айтды дей ол адамны, кимни аманаты ёкъ буса. Аманат деген недир? Аманат деген сёз, биревге сёз бересен, мен сагъа аманат этдим, шуну айтмассан деп, шо айтма герекмей шону. Шо аманат. Биревге мал бересен, улан, мен къайтгъанда къайтарарсан деп айтып, шо аманат, шо адам къайтгъанда сен къайтарып берме герексен. Шо кюйде башгъа-башгъа, шо кюйде аманатгъа хыянатчылыкъ этмек. Аманаты ёкъ адамны иманы ёкъ деп айтды. Ва ла салата лиман ла заката лагьу. Ва намазы да ёкъдур о адамны, закат чыгъармайгъан деп айтды. Гьакъ герти кюйюнде закат деп айтды дей. Аллагьу Таала борч этген зат деп айтды дей. Байлагъа оьзлени малындан чыгъарып бермеге пакъырлагъа болагъан чагъы, ашама чагъы, яшама чагъы, оьлмей къутулма чагъы, шолай мал чыгъарып береген бир мал деп айтды дей. Гьакъ герти кюйюнде деп айтды дей. Байлар соралынажакъ закатындан деп айтды дей. Бердигизми, бермедигизми деп айтып. Гьали бу ерде аманатны эсгергени бу башында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аманат не зат? Аллагьу Таала берген мал. Биревлеге кёп бере, биревлеге аз бере. Биревлени аз берип, Аллагьу Таала тергей, биревлени кёп берип тергей малны. Она шо берилген малны уьстюнден сен закат чыгъармакъ сени малынгдан чыгъагъан зат тюгюл. Одур сагъа Аллагь берген, сени къолунгдан табыла пакъырлагъа оьзлени пайын тийдирсин деп айтып. Шону сен бермей токътаймысан, сен бил, сен оьзюнгню малынгны жыйып токътамайсан, сен токътайсан шо пакъырны малын, Аллагь бер деп айтгъан, бермей токътайсан шогъар. Муна аманатгъа хыянатчылыкъ этеген, муна шу ерде боласан сен. Ва шо закатны бермеген саялы шо байлар азапгъа да таражакъ деп айтды. Ва бил деп айтды дей, гьей Абу Зар, шо закатгъа чыгъагъан мал сизин малыгъыздан гиччини кюйде малны кемитмежекни де бил деп айтды. Ярлы болмажакъсыз закат берген мал сиз. Гьакъ герти кюйюнде деп айтды дей. Мал пуч боладыр, ёкъ боладыр я ер юзюнде, я денгизде деп айтды дей. Янгыз бир зат саялы, закатын чыгъармагъан саялы. Ай, шо малны я хурт ашайдыр, я урлайдыр бирев, я да шо бир тюрлю кюйюнде пуч болуп сени къолунгдан чыгъадыр. Я аврувгъа, я бир дагъы затгъа. Шо чыгъагъан зат сен закатын бермеген саялы чыгъагъан затдыр деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьей Абу Зар, деп айтгъан, закатны бермек, деп айтгъан, сени малынгны тазалайгъан зат гьарам малдан. Неге гьарам? Неге сюесен о пакъырны малын оьзюнге сакълап турасан. Мен къазангъанман, меники деп айтып ойлашып турасан. Аллагь бермесе, сагъа гелмей о. Ону шону сен бермек булан тазалайсан оьзюнгню, гьалал малынг сагъа къала, гишиники гете. Ону шо малны шолай берип болмакъ оьзюн де тазалайгъан ва муъминни муъмин этеген зат деген. Закатны бермейли токътайгъан адам мушрик болуп тюгюл эсе, закатны бермей де токътамас деп айтгъан. Къарагъыз бу сёзге. Мушрик къайда барагъан сёздюр? Аллагьгъа черт тута деген адам. Закатны бермейген адам, ону шону булан тенг болуп тюгюл эсе, бермей токътамажакъ деген. Аллагь сакъласын. Кёп адамлар бар бизин заманда, аявлу къардашлар, шу закат берме бакъгъанда кёп къызгъанып къалалар. Я, мен ишлеймен, мени ишлесин о адам да. О адамны къой, о адамны гьайын Аллагь оьзю этежек. Сен бермесенг де, огъар табулажакъ аш да, сув да. Тек сен бил, сагъа берген малны Аллагьу Таала себеп этген сени олагъа бермеге. Сагъа бермей къоюп да бола Аллагьу Таала мал. Сен нече эртен-ахшам ол чабып турсанг да. Муна шуну билме герекбиз биз. Шо закатдан бир пайы, шону 0,2, 2,5% деп айтылына. Ай, 100 000 манатда, масала, 2 минг ярым. 100 000 манатда. 0,2,5 бола. Нечик бола шо, шо да бола. Муна шо, шону сеники тюгюл шо. Шо мал сеники тюгюл экенин сен билме герексен. Сонг Абу Зар айта, дагъы да мен, дей, сорадым, дей, Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам оразаны гьакъындан. Ораза не затдыр деп айтып. Биз ораза не зат экенин барын да билебиз, намаз не зат экенин де билебиз барыбыз да. Бу Абу Зар буса сорай, такъдир табатын, ич маъналарын сорай гьар затны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей, ораза сакълавчу деп айтды, дей. Сени сакълайгъан сакълавчу. Ва Аллагьны янында уллу савап береген зат да дюр деп айтды, дей. Ораза тутгъан адамгъа эки сююнч бар деп айтды, дей. Бириси оразаны ачагъан заманда, бирдагъысы Аллагьгъа ёлукъгъан заманда. Пайхаммар айтды, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу ораза тутгъан адамны авзундан гелеген ийис Аллагьны алдында миск ийисден де арив деп айтды, дей. Ва инсанлагъа, шу ораза тутгъанлагъа къыямат гюн Аллагьу Таала тепси онгарадыр деп айтды, дей. Шо тепсиден женнетге гирегенлер ашажакъ деп айтды, дей. Тек биринчи ашайгъанлар шу ораза тутгъан адамлар болажакъ деп айтды, дей. Шу Пайхаммар, Аллагьу Таала онгаргъан тепсиден. Сонг дагъы да мен сорадым, дей, Абу Зар айта. Я Аллагьны элчиси, сабурлукъ, сен бизге буйрукъ этесен, сабур бол деп айтып. Сабурлукъ недир деп сорадым, дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам мисал гелтирди, дей. Ону мисалы сабурлукъну. Бир гишини мисалы недир деп айтды, дей. Кёп адамланы арасында эретургъан, тек оьзю булан я кисесинде, я бир чюперек булан яхшы, арив, бек ийис гелеген атири бар. Гьар адам, шуну айланасындагъылар бары да шогъар къарап, шондан гелеген ийисге бек ажайыплыкъ этелер. Я, сенден гелеген ийис бирибизден де гелмей гьари бизин. Шо зат чы бизге ёкъ деп айтып. Ай, маънасы муну недир? Адам сабурлукъ этип болса, къырыйында, айланасында адамлар бары да оьзлери мюкюрлюк эте, шуну йимик сабурлугъум болмагъан гьари мени. Шуну йимик сабурлукъ чы мен этип болмажакъ эдим. Не гючлю сабурлугъу булан адам болгъан деп айтып, муна шулай сукъландыртагъан зат адамланы айланасындагъы шу сабурлугъунг сени болуп болса деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Садагъаны гьакъындан сорайым сагъа, Аллагьны элчиси, деп айтгъан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Бахин, бахин, я Аба Зар», — деп къычырып берген. Бек арив айтасан, бек арив айтасан, айт, айт, шону гьакъындан сора деген. Сююнюп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг Пайхаммар айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Садагъа, яшыртгъын этген садагъа Аллагьу Тааланы ачувун сёндюреген зат», — деп айтды дей. Бир тюрлю ишлер этип сен Аллагьны ачувун къазангъанмысан, гиши-миши билмеген. Бил, шу Аллагьны ачувун сен сёндюрюп боласан оьзюнге чыкъгъан садагъа этмек булан яшыртгъын. Садагъа деп айтгъан, аян этип этилинегени. Оьзюн шу садагъа этеген адамны сабъамиа шарри, 700 яманлыкъдан гери урадыр деген. 700 яманлыкъ, къыйынлыкъ сени уьстюнге геле турамыса, шу 700 тюрлю къыйынлыкъдан сени чыгъарагъан садагъа аян этип этсенг сен деп айтгъан. Садагъа хатаны сёндюреген зат деп айтгъан. Хатагъа тюшгенмисен, хатаны ёкъ йимик этеген зат. Жагьаннемни отуну ачувлугъун, гючлюлюгюн сёндюреген зат деп айтгъан. Аллагьу Тааланы ачувун сёндюреген зат да дюр деп айтгъан. Садагъа бек ажайып зат деп айтгъан Пайхаммар. Садагъа бек ажайып зат деп айтгъан. Садагъа бек ажайып зат деп уьч керен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам такрар этген садагъаны гьакъында. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, кёп бар Абу Зарны сёзлери айтгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорав берип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар жавап бере туруп. Бир дагъы бирисин айтып къояйым, ахырына, я Расулуллагь, сорагъан Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам, я Набияллагь, ажиз адам кимдир деп сорагъан. Ажиз деп айта, оьзю бола туруп бир яхшылыкъны этмеге, оьзю алып бола туруп бир яхшылыкъны, бир яхшы арив ерни алмайлы, гьайсызлыкъ этип къоюп къойгъан адам. Шо адам кимдир деп сорагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар айтгъан: «من عجز عن الدعاء». Ол адам, деп айтгъан, дуадан ажиз болгъан деген. Аллагьу Таалагъа багъып, ялбарып, тилеп болмайгъан адам деген. Дуа этмейген адам деген. Гьона шо адам ажиз адам деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва лап да къызгъанч адам кимдир деп сорагъан Абу Зар Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берген: салам берме къызгъанагъан адам деп айтгъан. Лап да къызгъанч адам гьона шо деп айтгъан. Ёлукъгъанда салам бермеге къызгъанагъан адам. Ва экинчиси, мени атым эсгерилинген заманда Мугьаммад деп айтып, саллаллагьу алайгьи ва саллам, магъа салават салмагъа эринеген, салават салмай къоюп къоягъан адам да дюр деп айтгъан. Лап да къызгъанчланы лап да къызгъанчы шо деп айтгъан. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гёресиз, аз-аз сёзлер булан тек бизге ойлашмагъа, тергемеге оьзюбюзню хасиятыбызны, къылыгъыбызны Абу Зарны соравларындан, Пайхаммарны жавапларындан кёп зат алып болабыз. Аллагь бизге насип этсин, шу Пайхаммар айтагъандай йимик, шу тарыкъсыз, Аллагь сюймейген къылыкъланы тайдырып, гьар зат не зат учун яратылынгъанны билип, ва не учун бизге не ибадат берилгенни, шону да билип, танглап, англап этегенлерден болма бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ол адамлар, дей, малны жыягъан, дей, алтынны да, гюмюшню де, башгъа тюрлю малланы да, ва чыгъармайгъан, нафакъа этмейген Аллагьны ёлунда, ай, закатын чыгъармайгъанлар. Олагъа сен билдир, деп айта. Олагъа гючлю, кёп уллу азап болажагъын билдир, деп айта. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أجمعين إنه هو أرحم الراحمين. آمين. ربنا.